Leute aus Gorandino, willkommen. Willkommen an der Wiesnapostel. Okkar gestri dag Kjartan Bollason. Og Kjartan kennari við háskólan í Hólum. Og með byrjaði reyndar sinn námsferil einu sinni í heimspekideild eins og ekki sjálfur. En færði sig svo yfir og tók meistarpróf í umhverfisfræði í Háskóla Íslands og þróaðist svo áfram í átt að jafnvel arkitektúr. Og núna mikið kennir að Hólum í ferðamálardeild og mikið einmitt manngerða umhverfið. Það að segja ekki bara náttúru, heldur líka manngerða umhverfið, hvernig við grípum inn í það. Og við erum hér á nýri námsleið í sjávarbyggðafræði með námskeið manngerða umhverfið og þá var hugsunin hvort manngerða umhverfið, hvernig við skipuleikjum okkar bæi og borgir, hvort það hafi áhrif á vellíðan og nú við vitum það í raun og veru, en hvort það hafi eiginlega áhrif á það hvort fólk er tilbúnari eða ekki til að flytja frá staðnum. En það var ástæðan fyrir að við fengjum Kjartan hingað, en hann talar í dag sjálfbæra fegurð, hann að með náttúrunni og við þökkum kæla fyrir að koma hingað. Ég þarf kannski ekki segja fyrir þennan hóp, en einhverju eru á streymi að Kjartan hefur alist upp hér á Ísafirði, þannig að hann þekkir vel til hér á Ísafirði og sumir sem eru þarna í streyminu munu væntanlega ekki vita af því. Yeah. Velkomin og takk fyrir. Takk kærlega og velkomin. Talandi fyrstu skólagönguna, þá náttúrulega hófstum við Ísafirði og hér var líka tónlistaskólanum og margt í þessum bæ hafi líka áhrif fyrir hugsunum að segna mér. En svo Pétur sagði þá er ég lektor við ferðamáladeild Háskólans á Hólum. Þar er kenna ýmsa hluti, þar er að leggja svolítið áherslu á það sem er hvernig manngert umhverfi eða hefur byggða umhverfi. Bæði sem hluti af lífsgæðum íbúanna á svæðinu og líka hvernig við mótum það eða mótum við ekki fyrir ferðamenn. Ég hef verið að sjálfur að stúdera svolítið sjálfbærar byggingar sem á líka að kalla vistvænar byggingar sem við kalla bara velhannaðar byggingar og framhald með því fór ég alltaf að hugsa fegurfræðina og fagurfræðina og fegurðina sem svona hluta því hvernig við upplifum náttúruna og hvernig ferðamenn þau líka upplifa. Þannig ég horfa þetta sem nokkrum svona út af nokkrum mismöndu sjónarhornum. Og undir til hanna með náttúrni, það er tilvísin í mjög frægan mann, Ian McCarg, sem skrifaði hanna með náttúrni, bók sem hafði gríðlega áhrif á landsarkitektur. Og það var svona fyrsta grundvallarita sem var að tala hvernig hannar umhverju þannig að það hendi náttúrni að vinni með náttúrni. Og það ætli ég að fjallum þetta út frá mismunandi punktum og með því að nota myndir sem gefa svona mismunandi hluti í skyn kannski. Og þessi fyrsta mynd var sem er alveg tilvalin, þetta er hús í höfninni í Hamburg sem hýsir hafnarstjórnina þar og er að sjálfsögðu lagið eins og skip. Og það kemur svolítið inn á þetta sem mun svo ræða í framhaldinu að við erum ofta að hanna umhverfi sem minnir okkur kannski einhver í náttúrunni, minnir okkur í menningunni og svo höfum við eins og hér á Ísafirði stærsta heilliga byggðakjarna timburhúsa, minnstakosti, steinhúsa líklega öllu landinu. Það er oft verið þannig að brunna rifir með að byggt steinhús í staðinn. En ég ætla að tengja þetta svona mismöndi hátt, en það er líka passa með að vera ekki að tala allan tíma svo þið getið spurt mig líka. En ég byrja svona bara að tengja við þessa skýrslu sem að gefa nót á því fræga árið 2007, menningarstefnu mannvirkjagerð, og það er raunin fyrsta skipti sem íslensk stjórnvöld er að setja saman einhverja stefnu því byggða umhverfi. Og það er vitnaðar í þessum að við yfirleitt tölum fyrsta arkitektinn, hann Rómurinn Vitruvius. Og hann talaði sér þrjú gildi sem að má þýða sem á íslensku sem list eða fegurð, tækni eða gæði framkvæmdar og nýt sem eða notagildi. Og þar er myndi verið að tala aðeins vísa meira myndi að þar er fegurinn svolítið stóðþáttir í hvernig byggingar tala til okkar, hvernig við upplifa byggingar og ekki bara stakar byggingar heldur heildina
og það sjáum mig vel þegar við öllust upp kannski eða förum á staði sem eitthvað svona heildran umgjörð. Og það má segja að þessi einfalda skilgreining þess að þetta bara tilvægum beinti þau ennþá í gildi. Og þetta raunar tengist það líka sem að oft að tala sjálfbara þróun, sjálfbara ferðarþjónustu, sjálfbara þetta, sjálfbara hitt. Og það alltaf skipt upp í þrjá þætti umhverfi efnaður samfélag. Bæði þá tengja allar sem þætti saman. Og í því námskeið sem við að kenna hér, þá erum við að tala svolítið hvað sem velferð að hvernig okkur líður inn að byrja umhverfi. Hvað áhrif það hefur á hvernig við sem íbúar nýtum okkur umhverfi og ég meint sko hvetur okkur til að búa við komum til stað frekar en að fara eitthvað annað. Og það fylgir okkur líka í gegnum. Og það líka oft að horfa þess að heildar mynd en það svolítið erfitt að skilgreina hann, hún spunnið mjög mismunandi mörgum þráðum. Þetta bara að loka ég ekki. Og menn að horfa svolítið kannski á það sem ætti kalla svona gamalgrunna umhverfi og sjá hérna myndir þetta kauffélag fljótamanna í Hagavíkinni á fljótum og sem svona hús sem hefur ákveðið svona gildi þar fyrir íbúana og marga sögur bak við hús en það ekkert verið að nýta það í dag. Þú sá hérna Kaffi Röðko og Hannesbæti hliðar á Siglufirði sem algjörlega ný hús en byggð, veit ég hvað, alveg eins en mér svipum stýra gömlu húsin af því að það er að endur skapa gömlu umgjörðuna. Og maður sér að það í ferðarþjónustu meðal annars ef verið að horfa á gömlu byggðuna sem búin að vera ríkjandi í töluvert langan tíma til að skapa þessu umgjörð sem að meðlans ferðamann sækist eftir en líka heimamenn og í sjálfbæri ferðarþjónustu til dæmis, þá viljum við saman þetta tvennt. Við erum að búa til og erum að efla lífskjöð okkar eigin sem getur svo nýtt á fyrir ferðarþjónustuna sjálfa. Og það þá bara svona bara þessi svona hvatning eða hvati sem kemur á ferðarþjónustuna hefur áhrif á hvernig við horfum kannski á að byggja það umhverfi. Og þarna líka í hérna þessi menningarþjónustu þá líka var að tala menn horfa á myndlist, þannig að við horfa á mismunandi listir og ef við förum að skoða húsin utanfrá fer svolítið eftir hvernig er byggð, þá eru svona mismunandi gerðar skreytingum. Og við sjáum líka núna á Ísafjörði eins og öðrum bæjum svona ákveðin þróun að mála á svona auða húsgafla heilu málverkin, heilu sögurnar. Og þetta er eitthvað sem er undir ekkert mjög endilega nýtt. Við sjáum það í, þá hann ekki myndaði reynda hér, en til frægu þorpi í Sviss, þá byrjuðum við að gera svona á 17. og 18. öld. Það er mjög víða mála og það er tenging við eitthvað í samfélaginu. Það er til þess mála af málverk af bónda að slá grasið, að vinna eitthvað sem er svona algengt þar í grönd. Og það er aftur tenging bæði heimamanna og ferðamanna við staður. Og þegar við horfum að heildamyndinu þá horfum við líka á efniviðin og hvernig við notum þann efnivið. Og þetta er mjög flott dæmi finnst mér hvernig við munum að staða sér vel hérna, sömu stöðum í og nýtt sér gömlu hlutin og gömlu aðfinni að byggja, þetta er sem stjúpulánsandi, svona leitað út áður og svo voru hérna fengnir sérfræðingar í steinagerð, steinlagningu frekar, við að útbúðan stíg og ég ekki endilega viss að stígun hafi verið svona uppalega, svona breiður, en hann hafi allan sama grjót sami stíl. Þetta sjáum við líka hlutallega sem hérna Hornströndum og þá er þetta efni við sem að tekur móti sem fjölda ferðamanna og heldur út það álag getur við sagt. En við erum leið að notast við gamla þekkingu, gamla efnivið. Ég sem, það er náttúrulega kannski ekki, þetta er byggða umhver en ekki inn í þorp eða bæ. Það hefði þess að það sjónvarmi tengingu við söguna. Og það hefði líka tækifæri til að segja söguna kannski betur ef við erum að ganga annum með vinum eða ferðamönnum þess vegna. Þannig að hvað efni við notum, hvað form, litir, áferð, ef við förum að pæla í hvað við sjáum, þetta tengur okkur allt við stafinn, meðvitað og ómeðvitað. Þannig að við verðum að hálfa nýja byggingar, hvernig virka þær, hvernig tengjaður okkur við umhverfið. Og svo horfum við heildarmyndina, þá höfum við náttúrulega hérna á Ísafirði í næsta kaupstað býsna heildarna mynd og bara horfum þennan eina stað. Ef ég vel þetta svona var, þá sé ég þetta gamla fyrst og fremst. Ef ég horfi hinn á áttin, þá sé ég nú líka fristuhúsin sem eru okkur lífsnauðsynleg, en þau eru allt öðru formeldur en þetta. Og þessi hús var líka, þegar ég jólstinn upp, það var líka allt annað litur af þeim.
Hann nú búinn að setja svona í upprunalegt form, eins og segir. En það tekur líka breytingu með þetta gamla umhverfi, það ekki alltaf statískt. En þarna líka búinn að móta umhverfi fyrir utan, það mun gera alls konar hluti. En þetta vekur svona ákveðin hughrif og ákveðna stemning og ákveðin svona, sem við kallar staðaranda. Og þessi tengir það aftur fyrir aftur í þessa skýrslu mannvirkjagerð. Það voru að horfa til arfsins. Þannig fyrst byrja svona að skilgreina mikilvæg þess að varðveita gála menningararfin og leggja á svona sjónræna menningararf. En líka verið að tala um eins og friðin hús og byggðarmynstur. Ísafjörður hefur kannski verið með einu fyrstu sveitafélagum sem að setta þetta inn í hérna, aðskipulagið. Það var hendi byggðarkjarnana, bæði hérna Ísafjörði og öðrum þorpinn í kring. Við sagðum þetta líka mjög ábyrgð og Seyðisfirði, Siglufirði, Stykkishólmi. Þetta hefur bæði haft áhrif á ferðaþjónustuna en ekkit síst alveg mikið á lífsgæði íbúanna og það að fólk vill frekar koma þarna aftur flytja, hvort sem er brottfluttinn eða bara nýr íbúar. Þannig þetta hefur virkilega hvetjandi mikla hvatningu á fólk til að koma þangað. Og þarna líka vel ekki áherslu að miðla og upplýsa og búa til fræðsluefni. Þá einmitt, ég var að skoða einn húsakunn Ísafjarðarbæjar sem var gerð fyrir skipulagið 92-93 og núna verið að vinna húsakunnum sem að byggja síðasta skipulag og verið tilbúið fyrir næsta skipulag. Og það einmitt velti fyrir mér, sko, ég nota sjálfur mikið minni kennslu til minna nefnanda við hérna, háskólan á Hólum. Að þetta er mjög gott dæmi, mjög sýnlegt dæmi, heilstæður, staður og það er líka búin að skrifa alltaf þetta. Þannig þetta fyrir mig þetta ja verðmæti bara sem kennari fyrir mína nemendur en líka raun og veru ef ég að halda námskeið að fræða fólk á öðrum svæðum fyrirtæki og fleiri þú getir lært af þessu sér heildarmynd og það svona spurning hvað gerist þegar Ísafjörður hvernig vinna man áfram þennan arf hvernig honum viðhaldi og ég sé sjálfur beiting frá ég var hérna krakki bara því var hérna fyrst var einhver löngu síðan aldrei fyrir söður sem 10 ár síðan, það sé líka mun þar á milli. Það að greinlega meira og meira áhuga við held að þessum gangi byggingum og ég held að segja ekki bara þessi fati frá ferðaþjónustunni, heldur líka bara einfalda að hafa sín lífsgæði. Og þannig sem þetta verður að tala frá mismöndu hugtökun, ef við fyrir að færa mótið yfir í hérna, svona, hvað það segja, dýpri skilgreiningar eða meiri verkfræðileg skilgreining kannski á og hvað er sjálfbær bygging, það er svolítið undirstaður undir þessa fagurfræði, að hérna, þannig að vera að tala bara að vera hver til vandvirkni og bygglistningstæli sem að finna hagnýta lausnir. Þannig að það er ekki til eitt skipulag sem er bara gildi alltaf, það tekur alltaf breytingum eðlilega, það er bara hluta mannlífinu. En þá spurningin sem skiptir þegar bygginga máli og þú svona reynt að pæla sem er því að pæla í hvað áhrifu fegur á mat og sjálfbarni byggingar ferðaþjónustu. Þá kannski þarf aðeins að pæla í hvað þýðir sjálfbarni ferðaþjónustu eða byggingar fyrki í ferðaþjónustu. Það getur verið bara, ekki bara í ferðaþjónustu náttúrulega, það er sjálfbarni byggingar almennt. Þá má tengja með þess líftíma bygginga. Bygging sem falleg, hún notið aftur og aftur. Við horfum á gamla byggingar víða á Íslandi, ekki bara hér, heldur víða, það eru svo komin pakkhúsin sem var fyrst yfirlega eru núna giststaðir, veitingastaðir, minjar, minjagripastaðir svo framvegis, það er bygging sem er notuð af því að hún grípur fólk og hún fær fólk til að koma á staðum. Og hérna, það er líka líkvill til að endast lengur. Og eitt af því sem að þegar að vera að byggja, þá er náttúrulega nota tölur það mikilvæg byggingar efni því lengur sem endist og sjálfbara er það. En það er eitt þátturinn. Og svo er þessi svona upplifun sem átti bæta við ekki bara upplifun ferðamanna, heldur upplifun íbúana, upplifun gesta og að þeirra tölum ferðamenn þá náttúrulega er ekki talað bara erlenda ferðamenn. Við líka talað okkur sjálf sem ferðast landið. Og ég held að Vestfjörður sé ennþá með þá sérstöðu að hér koma mun fleiri innlenda ferðamenn svona hlutaslega heldur en við annars staðar. Þegar það er svo til lengi að komast hingað heldur en hringvegi. Fyrir utan náttúrulega skipin, það koma náttúrulega aðalega útlendingar. En við höfum þá sérstöðu hér á Ísafirði og Vestfjörðum sem er mikil styrkleik líka að það kom mikið innlendu ferðamönnum sem kannski þekkina menningar af og
tengja við sína barnasku eða bara tengja við margt sem, sem tengis íslensku sögu. En við getum líka reynt að svara sem það inn í byggingastæla og svona, velta sig hvar eru þeir að meta, hvað er þetta sjálfbæra áður fyrir að huga þessu fegurð. Og það eru til nokkri svona stálar og við þekkjum við það heim á Íslandi kannski mest en að norðuna svam. En við hefum líka notað bregjamstál, breski og alþjóðlega staðar til þess að votta byggingar eins og í gestastofum, eins og gestastofum sem núna verið að byggja á Hellisandi, gestastofum sem var búin að byggja á Skriðuklaustri og náttúrfæðahús í Garðabæði Reykjavík. Og þetta svona leið til þess að reyna átta þess að hver eru áhrifin á umhverfi, hvað efni ég að nota, hvaða vatnsnotkun og fleira. Og við horfum bara að stutt í þessa matsþætti sem þeir horfa á. Að ég geri það, ég ætla að sýna ykkur eftir, þá sjáum við ákveðna mynd. Og svo í framhaldinu, ætla að fara í þess að svo grænu fagur fyrir að tengja svolítið við, já, þetta hugtak fegur sem ekki alltaf auðvelt að skilgreina, en okkur finnst það mikilvægt. Og þó segi ég að auðvelt að mæla það, það getur verið samt verið mikilvægt. Og svona er velta fyrir sig hvort þessi byggingarstofalegur standi sinna grænu fagfræði eða sem ætti kalla kannski sjálfbara fagfræði og svona í grunni það vita að byggingar hafa mjög mikil áhrif, bara efnin sjálf og þessi tala 50% allra auðlinda er notað í byggingar er síst of lág og orkan sem fer líka hitaðar upp og það lýsa svo tala tölvunotkun og fleira, það líka mjög stór þáttur þannig að hvað við gerum byggða umhverju hefur mikil áhrif á umhverju okkar. Og svo líka þessi vatnsnotkun sem að Íslandinu slóa rosalega heppin eða nóg af vatni. Mjög fáið staðið sem að hafa einhverja vatnsþurð þá komið fyrir. En á heimsvísu er þetta mjög stórt mál. Og svo líka að þeir oft undir þetta byggingar svona mikilvægt landin á land. Og má kannski segja í framöð þannig því að eitt af sérstu Ísafjörðar er að lítið land til að byggja á. Menn að byggt með þéttan, já, bæjarkjarna sem í dag hefur þá skapað kannski þessi verðmæti hennu byggða umhverfi. Og svo líka með skóana allt í kringum okkur að 70% af þeim eru byggingarvörur. Þannig að hvernig förum með þetta skiptir miklu máli og endurnota hlutann skiptir miklu máli. Umhverfi sem eru gerð því verið veruleg. Og svo ef við veltum fyrir þér hvernig við skilgreinum hvað er sjálfbær bygging, þá getum við horta á þess að byrja þess að hérna, já, gerðum að setja þetta á íslensku. Þessa klassísku skilgreiningu um að mæta þörfum okkar á þess að ganga á auðlindir komandi kynslóða. Og ef maður horfa á þess að myndir hérna, þá er þetta á Sigluferði og myndir með hérna húsi með torfþækinu. Þetta er endar hanna á honum Örlygi sem að nýhættur að halda utanum síldarminjasafnið sem svona, já, eins og hann kallar hefðbundið íslensk sumarhús. Byggt í þeim stíl að nota torf, að nota grót í veggina, það er með við þarna en bárujátt, ekki bárujátt reynda að segja, en svona lítið einingarhúsraunum. Hann sögmynd var að hver sem er gett keift svona hús og byggt að setja upp og það passa alveg inn í landslagi hvað sem er á landinu. Og svo hefur hörpuna, það sem að formi hérna minnir á Stuðlabergið, en þetta eru gleri, þetta er framið í Kína, En formin eru íslensk, en efni við erum svolítið í langt í burtu. Steiparvindar er nú stóðnut að íslensku utan ákveðnum þætti. Þannig að við getum hort á svona efni við og útlit og svo getum hort á hvaðan efni kemur. Þá erum við átt okkur betur á kannski allavega þessum umhvers áhrifum. Og það er ýmsa skilgreiningar á sjálfbærum byggingar. Ég ætla bara stutti við þetta að það verið að tala um sjálfbæra hönnun. Þá er tala um orkunýtni, heilsu, en líka sér þægilega og sveigilega notkun. Það sjáum við margar af sem bara gamla sjúkrahúsið nú um því bókasafn að sem smell passa sem bókasafn stórir bjartir gluggar sem reyndar vantlega það líka að draga fyrir til að bækurnar lýsist ekki upp en svona mjög gaman sitja inn og lesa og hafa þetta fallega útsýni. En þetta er svona segileg nýting. Svo er líka að byggja sjálfbært er að geta stjórnað öllu sem mismunandi þáttum. Það kom inn í þessi umhverfisstjórnarkerfi byggingastaðlana sem eru ekki ólík þessum stöðlum eins og ISO 14001 umhverfisstaðlana og 9001 gæðastaðl. Og svo er þetta efnið sem er notað. Bæði byggjurinn sjálft, steypan, málningin, gólfefnin, öll þessi efni. Og
inniloft mjög mikilvægt að við eigum svo miklum tíma innandyra. Þó náum að opna gluggann á til þá rosa mikið hérna efni innandyra sem við þurfum að passa upp á. Og ég tók þessa mynd hérna frá ráðhúsinu í aðeins að við, hvar var þetta nokkulega, í Sviss í Basel sem byggt á 16. öld. Var ennþá ráðhúsið, gegnum sama hlutverki, að þeir eru miðið borgarinnar. Þannig að það hefur ekki breyst það hlutverk, nema að núna náttúrulega, já, þúsundur eða miljónir ferðamann að taka myndir á húsinu. Nú svona enginni fyrir þetta svæði. En bygging sjálf hefur staðið þetta langa tíma og byggingar standa í mjög langan tíma. Þannig að það kemur þá líka inn á sem að þessa skilgreining tek ekki fyrir. Það þessi líftími bygginga. Og þannig að skiptir miklu máli þegar maður byggja hvað við byggjum og hvernig hassar við þessum við þegar byggt áður. Það þýr ekki endilega við ætlum bara að byggja allt í gamla stílnum en við viljum byggja hlutina þannig að þeir svona tengist lengur hvað. Og sjálfbær bygging tekur þá reynir allas að þetta er saman. Þannig að þetta er býsna flókið verk ef maður ætlar að reyna að votta þetta eftir einhverjum stöðlum. Og ég tek bara örstuttum dæmi frá bréfum sem mjög svipa mörgum stöðlum og þá að vera að horfa á þessa þætti. Það stjórnun, það orkan, það er hérna samgöngur. Hvernig kemst til vinnu, geti hjóla, geti gengið. Ef ekki það, geti ekki strætó, sporvagn, rútu og ef þarf að aka, geti ekki með vetnisbíl eða einhver sem minni á nóttina, alls konar slíki þættir. Mengunin, vatnsnotkun, upphitun og úrgangur. Þetta er svona megin þættir sem horfa á. Og þeir mæla marga þessa þætti, þeir koma ekki inn á endingatíma byggingar. Það koma kannski inn á vissulega velgerð bygging, þá endur svona lengur tíma. En menn á til þess að vera að bera saman byggingar sem eru vottar svona stöðlum og byggingar sem menn almennt tala með sér vandaðar og velgerðar. Og ég las eitt af mig sem var byggingar í Svíþjóð og það með býst að sterka byggingar staðall. Og þá kom eiginlega engin munur á þessu vottahúsi. Og húsinu sem að vanga og byggt góðum efnum frá byggingastæli. Og þá ég til dæmis að með hérna granít eða steinhellur á gólfinu við dýrt að það endist mjög langan tíma. Þannig að endingatíminn oft líkilatri í byggingum. Þessum skiptir svo mikil máli að horfa til þess þáttar og þá líka, eins og ég segi, að ég vil halda því fram að hérna, falli byggingar eitthvað sem menn vilja nota. En svo er spurningin sko hvernig hérna hvernig viljum við skilgjum þessi fegur. Og maður sem svona kíkja það, þetta kallar náttúrulega mjög hátíðlegur fagurfræði sjálfbarninar. Og það eins og segir hérna, það einhver sem hefur ekki skilgjum mjög mikið, því það erfitt að mæla það. Það byggir á svona, ég get spurt fólk hvað þið finnst, get sínt myndir af þessi mynd hérna eða aðra myndir, spurtum við finnst þetta fallegt á skalanum 1 til 10, hvað myndir gefa þessu einkun þar geti fengið svona ákveðin viðhorf en það svolítið erfitt þá því að það fer eftir tíma árs, það fer eftir veðrinu það fer eftir bakgrunn þessum að spurður en það svolítið erfitt að mæla það fyrir kannski stakar byggingar eða fyrir ungur en það hægt samt og það nefnilega svolítið áhugavert að ef maður spyr fólk það oft mjög sammála hvað fallegt umhverfi sem í náttúrunni eða í bæjum eða borgum. En svo náttúrulega líka ef það eitthvað sem þarf að nota og sem ég vinn við, þá náttúrulega er það fallið drömmið af því að ég hef notað því. En það kemur við það líka. En þetta er ekki endilega einhver sem að þessa byggingar fallar, þessar ekki fallar. En þetta verður alltaf svolítið flókið. En akkur þá horfa til þessarar fagurfræði, sjálfbarnar eða sjálfbara fegurðar. Og það er þessi rök að fólk sé alveg tilbúið að viðurkenna þær byggingar, viðhalda þeim byggingum, eiga þær byggingar, umgangast að byggja, nota þær byggingar í lengir tíma heldur en kannski byggingar sem að telast vera ljótar. Og svo getur þetta líka sem getur erfiðara, smekkur fólk breytist. Það sem einu fyrst kannski ljótt í byrjun finnst þannig kannski fallið eftir 10-20 ár að venjast byggingunni. Og við horfum til dæmis aftur hérna á Kaffi Röðku og Sigluferði og sáminna þessi Hannesbói sem eru endurgerða gamla byggingum og það verið að byggja hella skapana gamla anda, það verið að skapa þessa stemningu og ef þær byggingar hefur ekki verið riðnar, ég veit reyndur ekki alveg hvort að standa og nákvæmlega samast á stóðu, ekki alveg viss það gæti verið en ef það hefur fengið að standa þá hefur kannski verið eins og gamla hér
Torfan í Reykjavík og fleiri stöðum þeim það voru svona detta niður og eyðileggjast en svo var það hérna lagfarðar og endurgerðar og þá þykir fólk mjög vænt að vera bygging og nota þær aftur aftur og sjáðu hérna myndir og ósvör að þegar ég var hérna sem krakki það mani ég ekki alveg eftir að það var svona rosalega vel við haldið en það held ég að verið gert upp eftir einhvern mann, mann ekki hvort það átti átti sem það var en þetta einhver sem ég oft faraði með bæði sko með útlendinga og líka íslendinga sem ekki komið hingað áður og alltaf mjög hrifnir af þessu landslagi og sjá bara beina tengju og íslendinga sjósóp, íslendinga strandmenningu og svona sögurnar frá afa eða ömmu eða pappa eða mömmu sem að sjóttu sá sko lifna við þarna. Þannig að sagan verður lifandi gegnum þessa byggingar. Og alltaf sérstaklega gaman þegar maður hefur hérna bátinn og hann hérna lesum endilega klæði sig sjóstakkinn að segja sögunum leið. Þannig að allt spilar þetta saman. Hvort sem að við erum ferðamenn eða íbúar þá er þetta mikil verðmætt fyrir okkur. Þannig að sjálfbær fegur þessna hugmynd með því er að þetta snúast ekki bara eitthvað sem fallegt, heldur líka að það uppfyllir það hlutverk að hérna sé heilsusamlegt, að hérna efnin sé okkur ekki skaðleg og þetta endist í lengri tíma. Það líka í sérri aftur menningastefni mannkir sem vitni sem að því bara að því að eina stefna sem eigum raunverulega, varandi svona arkitekt á Íslandi, að hérna með varðvistlina verið að halda þeim í notkun húsin sem lengst. Nú sjáum hérna Dóttir okkur sem ekki langa búð hérna, held ég heiti húsið, veit ég, á hérna, Djúpavogi, sem að aftur var byggt sem pakkhús og þegar það var byggt þá var engin gluggarinn uppi, það var ekki til svo tækna að byggja þak, sem voru gluggarinn bara að leika inn. Gluggarinn kom inn þegar maður að fara að breyta hlutverki húsins í, svo núna er veitingastaður eða kaffihús, minjagripa verslun eitthvað fleiri þarna inn í þorpinu. Og búin að halda mjög vel við, en þannig að það svona kannski dæmi með sjálfbara fegurð. En við getum líka horft á þessa byggjum hérna, náttúrfæði húsið í Garðabæ, sem byggt saman þessum bregjum staðli og þessi glerhjúpur hér. Hann gegnir til hlutverki að því að margar skrifstofbyggjum hafa loftræsingu, eins og held ég þessu byggjum hérna, sýnis mér. En menn vilja eiginlega hafa frekar náttúrulega loftræsingu. Það að segja að það þarf ekki orku til að fara loftið og það ertu oft líka með svona betra loft. Það myndi það getur ryk í Stokkólm. Þannig getur opna glugga bara svo enn og húsi. En þessi glerhjúpur kannski svona metur frá vegnum. Og það þýðir það að þegar ég opna gluggan í miklum vindi eða rigningu, þá kemur ekki kuldinn beint inn. Þannig svona dempra aðeins fæstlun á loftinu. Og svo sígur það líka loftið upp hérna og niður. Þannig að þetta loftræsir húsið hvaða veðurskil sem eða á að gera það og viðst það virka ágætlega. Þannig að menn geta að spara sér þá orku að færa loftum velræn búnaði en líka hafa betra loft og loftræsing getur svona í árun og rás verið eitthvað sem er frekar skaðlegt og því að það setjast það alls konar bakteríu í slíkum hlutum. Nú, svo svona síðasti stóri punkturinn er kannski þetta sjónarhorn. Hvað fallegt umhverfi? Og það byggir á mörgum þáttum sem oft erfitt að mæla. Það okkar eigin hugsanir, okkar bakgrunnur, hvað við komum, hvað við ólust upp, hvernig við horfum á hlutina. Og tókinn að dæmi, þetta nú aftur efni við sem nota oft í kennslu minna á hérna, Færumdeild Háskóla og Hólum, sem er skrifað af Bjarka Gunnar Halldórs með arkitekti og sumir þetta ekki mjög vel. Frá vettum sem ætli suður erur og þetta er fyrsta skýsla sem að gerð til að reyna átta sig á verðmæti spyrða umhverfis eða manngerð umhverfis fyrir þvítölík fyrir þróun ferðarþjónustuna fyrir þetta sjálfbara sjávarþorp og líklega eina skýsla ennþá sem hefur gerð þannig að vegu það hefur sem ég er ekkert gert mér mikið en ef maður horfa á þessa mynd sem er svona klassisk mynd úr skipulagi loftmynd, sjáum hérna göturnar sjá hvað húsin liggja, en hún segir okkur eða ekkert stemninguna og upplifuna. Þar verðum við að færa okkur niður og svona tala arkitektúr í augnhæð. Og ég ætla ekki að sýna okkur alla skýrslina, hann fór þarna á sínu tíma og rýndi í svona sjálfur, dregur það fram að þetta er persónlega nálgun, þetta er persónlega sína á hlutinu. Þegar ég fer þarna aðri fara þarna þess að vera aðra hluti. En það skiptir máli einmitt að þú ert að horfa þetta á þínu eigin sjónarhorni í augnhæð
og dregur fram ýmsa hluti eins og hérna mynd 1 þá bengar hann á að, að hérna einingahúsin þarna eru allt öðru stíl heldur en eldri húsin. Þannig að honum finnst þú svona breyta heildarmyndinni. En líka þegar hann höfnum að segja fiskikari þá það hann svona hugmynd að það akkurat sem sér við hafnir. Hann svona aftur tengdi mig það ég í sjávarþorpi og rekur sig svona áfram eftir umhverfinu. Þarna gekk ég einmitt með nemendum mínum hér á þriðjudaginn og hérna mjög áhugavert að fara í gegnum þorpi og svona upplifa söguna í þessum leið. Og eins og Ísafjörður það fjöll alltaf og hafið alltaf í næsta nágrenni. En nú fær svona miklu, fær svona beint í æð. Vilja ganga þá sérðu náttúrulega sem ekki hérna eru sko hljóðin og lyktin og fleira. Og svo hefur maður hérna svo aðalgatan, af því að þetta er ekki borgið eins og Ísafjörður, það sem heitir náttúrulega aðalstræti. Þetta er náttúrulega miklu minna þorp sko. Það heitir aðalgata, en það líka eins og hér, maður sér eitthvað mjög áberandi og afgerandi sem er fjallið sem að miður mann eitthvað heitir, óvita. Göltur. Já, við þetta. Já, já. Það sér maður það alveg gnæfir hann yfir, það er það dregur auga. Það maður sér það líka í málverkum og ljósmyndum eldri á Súðavík. Þetta er eitthvað sem er áberandi. Og það svona fyrir eftir er aftur svona, hversu vel maður þekkir söguna, hvernig maður upplifir þetta umhverfi. Þannig að sjónarhátt skiptir gríðarlega miklu máli, ef maður tekur um að eitt af íbúðagötu Reykjavíkinni, en mjög dæmingir, það sem eru einbýlis hús sem eru ja, 1,5 hæð og birki tré í kringum sem að falla haustdegi og þetta er hérna við háskóla hverju í Reykjavík og þessum byrja er þetta falli gata svo kemur hérna undar í byggingu fasan að byggja stúdentagarða og hlutveginn voru mér nálægt byggingur hinum mitt, þannig að það svona skuggamyndun samt er þetta bara 2,5-3 hæðir og því herra sem byggir því meiri skuggafávið því meiri mögum vindar en það breytir enn meira henn manngerð umhverfi þannig að hvernig erum við að vinna með þessum höfum skiptir mjög miklu máli en svo reyndi að taka fram að þetta mynd sko í byggingu fasan þetta lítur svolítið öðru svo til að búna að klára þetta og þegar við myndi ganga þess lengra inn í götuna þá þessi bygging á vinstri hönd lengri burtu þannig að ég tók í valda einn svona vesta sjónahorni og hérna koma mínu punktu framfæri þannig að allt sem hún segi hérna mitt sjónahorn og hérna bara með því að velja sjónahorn myndavælinn þá ég segi eitthvað sögu sem ég búin að túlka og ákveða þannig að ef ég vel annað sjónahorn þá kannski allt annan vinkil það gerði aftur erfitt að átta sig á því hvað er þessi fegurð og svo svona aftur með sjónahornið þá er þetta sjúkurhóð sem krakki mjög spennandi að leika sér með sjúkurhóð sem var óbyggt og maður gætt hort á þaðan að fallega gamla sjúkurhóðsir en ekki hort á þetta og velt fyrir mig sko, þetta er allt öðru sildur gamli bærin í Ísafirði í mínum höfðu kannski eins fallegt en svo getur hort að líka hlutverki þetta er sjúkurhóðs, mjög mikilvægt hafi sjúkurhóðs staðnum, öllum stöðum ég með, já, ellei heimlega þjónustu íbúðnar hérna þannig með eitthvað sem styrkir mannlíf á staðnum og þetta er í kjarnanum, en það er stutt frá öllu við ekki að fórstu á hínum enn götuna að fyrsta sem að blasi við er náttúrulega svo klassísku byggingar hanna af Guðjóni Samúelssyni og einhvern veginn með grænu þaki ég jólst náttúrulega við rauða þaki og hvíta veggi alveg eins og að Hólmi Hjaltadal að allar byggingar hvítar með rauðu þaki Þannig eiga náttúrulega eldri byggingar að vera að mínum að mitt sjónarhorn aftur, spilaði mér öllu. Og ég hef túnir, ég hef húsin túngötuna, ég hef fjallið. Þannig að fer eftir í hvað átti horfi, hvað ég upplifi og við hvernig tengi. Og svo maður líka velta fyrir sem að tengi er myndina sama, þetta er okkur fjölbreytileiki. Svo segjur þú líka sögu, söguna fólkinu alveg eins og söguna byggingunum. En svo svona í lokin, hvernig metum við gæðin spiða umhverfis? Hvernig ætlum við að komast einhverju niðurstöðu? Og ef við horfum hérna gjörólíkja byggingar, hér eru byggingar sem eru báðar í þjóðgarðum. Þetta er hérna gestastofan í Ásbyrgi, þetta er gestastofanar í Glencoe þjóðgarðum í Skotlandi. Það er ekkert mjög mikið skóð þar, það er alveg fjöllum sjáðan í baksinn. En þar vildu við byggja einhver látlust. Þá byggðu þeir hús sem að þeirra mati svona skandinavísku stíl. Það ekkert endilega skosku stíl á þessum húsum og þögin eiginlega brött fyrir það. En þetta eru mörg lítil hús sem eru minni en tréin og við tengd það með glergrúmum pöllum. Þannig að það eru alls ekkert áberandi af því að þetta þjókar og þar viljar náttúran sér ríkjandi.
og líka mörgum húsum gler stór gler gluggi eða gler veggur en nú sjá náttan út úr húsinu. Og sama hérna með Ásbyrgi að gestastofan eða sýningin í gestastofan hérna í gömlu hlöðunni, já, hlöðunni hérna kjósi. Þar sérðu horfir út um hana glugga, sérðu inn í Ásbyrgi, sérðu það sem vert að fara að skoða. Það líka göngustígur, það alveg bein tenging það sem ég sé. Bara eins og með bókabúðan hérna, ég sé beint inn í bókabúðan að sé hvað í gangi, sé bókina sem ég ætla að kaupa, eða bakgrein, sé vínabröði sem ég ætla að kaupa. Þannig að þessum beina tengir inn og út og þarna þá líka báðum tilfellum sérstaklega hérna í Ásbyrgi. Við erum að nota aftur gamla byggingu, það var að nota steinsteypuna, efniðin, orkuna frá gamla bændabænum. Við erum að tekið, held öruglega þessi reglalegur kannski að við þá utan á byggingunni, þannig að það svona líka tenging við sögun og menninguna. Og pallurinn og grjótið það líka tenging við fjörun að í kring. Og svo þú getur komið þarna í þjóðgarðinn og farið beint út að ganga, en þetta svona virkar líka, það hefur funksjón. Það má segja það sem kannski fegurðin, ef að hefur bæðið það funksjón að hérna, uppfylla hlutverka að fara vel með efniviðin og mengi ekki náttúruna og uppfylla okkar farfir, þá er það falleg bygging. Og svona, þegar maður tala hanna með náttúrunni, og ekki tala með sér búin að tala útráðum stöðlum, útráðum viðmiðum, maður ekki líka hort að efniviðin. En efniviðin segir okkur kannski tengingar við náttúruna, að það segir ekki endilega hvernig byggingin er. Við sjáum eins og þetta gamalt, ég heldur svo fjárbyrgi, stóð ofalega í heiðmerkinu Reykjavík, skjól fyrir að vera aðskila sauð því að frá lömbunni að vera mjólka. Hér verið að nota granít, lerki, held ég þetta vera íslensk skói og torf, þannig að nota íslensk efnivið og svo harpan, svo nota íslensk form. En allt þetta einhver svona tenging við náttúrna, en hversu sterk er svo tenging og hversu gott þetta varandi notkun efna og áhrif á umhverfið. Og svo aftur sko, ef við nota gömul efni í nýjum formi, er það þá ekki fallið að það ekki þetta gamla eða er það frekar með það nota efni við sem tengir gömul húsin, það fá einhver svona tengingu og formi skiptir kannski ekki alveg alltaf máli. Og svo maður velta fyrir sér, sko, ef við nota torf eins og þessu húsi í Þingholtum og Reykjavík og þakið, það tengir við menningararfinn. Það svona einhvern svona sjálfbær fegur, en vendur öll húsin í kringum þarna eru með bárujarnu þakinu, en þetta sker svolítið út hvað það var við. En formið á húsinu er svona klassist, beinuveggjur og bratt þak. Þetta er líka eins og víð á landinu, eins og hér líka, stóri glugga sem fanga sólina. Og sólin er eitthvað sem að, veistu, höfum alveg nóg af og við getum jafnir nóg til að hita hús. Og sérstaklega mikil að stóra glugga í gluggaverinu. Það getum að nota þess að vera svona úti inni. Og svona í lokinu þá tók ég þess að tilvitnin í Guðjón Samuelsson eftir að úr þessari sýningu í Hafnarborg hans verk. Það sem ég veist mjög viðeigandi af því ég ólst upp í Ísafirði. Vil halda þér fram að þá sé ég góðu maður einhver leiti. Það er ekkert alveg góða mennum í fallið umhverfi, en hvað fallið umhverfi? Það það sem að okkur fyllt öllum fagur það sem að ólust upp. Svo þetta hugmyndum að pælingina skilgina hvað þetta fallega fyrir hvernig það er. Og ég ekki þarf hérna einfallega að hann eitthvað umhverfi bara fyrir ferðvamenn eins og er víða núna á Íslandi að ferðvamenn er svo ríkjandi að við byggjum 1-3 gámahótel, hótel 1-3 og við erum kannski ekki nýta gamla byggingararfi. En víða er menn að gera það og það er líka aukast hérna og við sjáum súðaðu gott af það til dæmis og fleiri staði. Uppbyggingi miðbjar kjarnar Stykkisholm fyrir gott dæmis slíkt. Það sem er að aukast mannlífið þar, bæði gott fyrir ferðum og íbúana. Þannig að það spurning sko, hvað þetta fallega umhverfi, hvernig við viljum við skilgreina það? Og eins og við kannski vonandi að heyrta þessu, þá er það ekkert svona einfalt mál en það snýst samskipt og samræður og líka svona pæli við hvað við sjáum. Það sem var svona mjög áhverð núna að vera gangum Ísafjörð síðustu dag og Súðavík og Bólingavík með útlenskum nemendum og sjá hvernig þau upplifa hlutina, hvernig þau skilja hlutina sem allt annað heldur ég geri. En á þessum mónum það ætlum ég bara að ljúka og hérna, opna fyrir spurningar. Takk fyrir.
vissum að fullta spurningum í sjálf hér. Eða pælingar eða hvað sem er. Fyrst og lappaðir þessi bæinn í kring, svo fólkgrensbi breystæti og helstu til þau gömlu ósvörum. Lestist það að það til tangurkatt og eitthvað hefur vísaði sem að heldur sér okkur vel. Þetta virkaði fólkgrensbi á hópinn. Og það er nefnilega mjög merkilegt sko því að við byrjum hérna að ganga á Ísafirði. Reyndar fengum við akkur þann tíma eina hvassviðrurigninguna á mánudeginum. En endum við í bókasafninu, þannig að fengum þann, svo fór við í Súðavík. Eða Suðureyri. Eða Suðureyri, ekki. Sér alltaf Súðavík, ekki okkur. Og svo fór við í Bólingavík, þannig að þetta var svona, svolítið svona stígandi. Og í Bólingavík byrjuðum við út í Ósvör. Svo fór við þaðan að höllunum og gengum sandströndunum í Bólingavík, þannig að fengum svona aðra aðkomu heldur með kirtinu bæinn. Þannig að þegar við komum þetta breystrætinu, þá þetta er alltaf þessi bygging, alltaf þessi umhverfi heldur en Suðureyri og Ísafjörður. Og svo fór við göttinu fyrir ofan, þá aftur allt annað miklu sko, meira útsýn heldur hér inn í djúpið. Þannig að það var svona mismandi gæðir sem við sáum. Og við gengum svolítið eftir höfninu Bólingavík fyrst á hann komum á hérna aðalgötuna og það var fólk að vinna, það var hann lífið, þannig að það var svolítið spennandi. Og svo var svona bærin þetta rosalega breiða stræti, svona myndmanna eiginlega bara breiðstræti á Akureyri eða Reykjavík. En upplýnin var svolítið mikil önnur og svo virkar alltaf Ísafjörður sem stórborg til að koma tilbaka frá hinum stöðunum. En það fer svolítið eftir hvaða götu maður að ganga. Á hvaða stað, hverju upplifun er. Og svo sandfjörnum Bólingavík, einn hópnum er mikið beinbretta siglingar og hún sá strax sko brimið, þarna get ég farið með beinbretta mitt. Þannig að það var þessi mismandi sín, en það virkaði mitt, Bólingavík hefði ekki alveg skýran kjarna. Þar til við fórum á, hérna, heitir ekki, það er ekki Víkurskáli. Fengum á hátæði sem að þar og komi rétt rúmlega 12, 5 minútur setna það var bara fullur. Allt vinnandi fólki hérna í Víkurskála, þannig að þá, ok, hér er kjarnin, ég er í lífi og fyrr. Þannig að það var svona mjög svona mismunandi upplifunastig, myndi ég að segja. Það var mjög erfitt að bera saman. En mér finnst það styrkja, okkur finnst það öll styrkja eða þetta svæði að hafa þess að við höfum ekki tíma til að fara í undaförð samt þrjum og þar, en okkur styrkja svæði að hafa alla þess að þrjá mjög mismunandi staði. Já, það færist rúling, alltaf að hugsa í að miðvæðin sendisingar er að byggja. Það var að taka fyrir úr ýmsum áttöfum og sagfræðisum og þetta er alveg nýtt. Já, einmitt. Getur eitthvað hingað að þetta er svona upplifur nafnindi? Það er svolítið góð pæling, sko, tengist því náttúrulega endalega umræða milli þeirra sem vilja skapa eitthvað nýtt og segja að vera alltaf að byggja sem hvert tíðarandrum. Það má ekki byggja neitt sem er gamla tíðarandrum og einu sem að segja kannski við verðum að viðhalda þessu gamla heildarsvefnum. Og þannig að það er svona, það virkar svolítið, það er teknisk sem sé fyrir Selfossi, virka mínum að þetta er svona áhugaverðar en svo þegar ég horfi nánar og það kann eins og byggingarnir frá Árbæðarsafninu, Ísafjörði, Steikisólmi, hvar er ég staddur? Það er svolítið erfitt að dæma það, en það er hins vegar, ég veit ekki hvort þegar komið til Prag, þegar kannski örgulega öll segir myndi frá Prag. Og þegar miðbæri þar byggður upp mestulegt í barokkstíl, á þeim tíma það er svona klassíska byggingar að byrja að koma upp eins og Vínaborg. Það þótti barokk fyrir svona gamaldags byggingar til að byggja, en allir sem komið í Prag í dag erum mjög ánægð með að það byggt þessum gamla stíl. En ég held að það sé akkurat kannski punkturinn er að hérna, þú þarft svolítið þessa sögulegu tenging og þarft þessa svona lífrænu tengingu eins og hér á Ísafjörði að þetta er lifandi bær, að þetta er svona lítið pláss sem hefur til að byggja, þarf til að fara að byggja inn í Tungudal. Og það er maður svona alveg frá sko, bara einsast timburhúsum, þryggja fjara á steinbyggingar á frekar litlum bletti. En svona, nokkun stöðum eru það mjög marga þéttar að skapa hérna skuggan en flest allt er hérna frekar opið. Og þú sérði alltaf til fjalla allir sjó. Og ég held að það sé líka spurningi svona hvernig þú tengir við einhverju í kring. Við sjáum það er svo Stykkishólmi. Það er búin að byggja nýtt hús
svona beint á móti eða bæskristónum. Það lítur sem það hefur byggt fyrir 200 án síðan, það er nákvæmlega gamla stíl. Mér finnst það styrkja kjarnan þar, þó að það enginn sagði bakað hús, en það alveg eins og húsin í kring og þetta ekki það mörg hús, þetta eitthvað stíl. 20-30 hús þarna sem myndan kjarna. Þannig að hérna, eins og með hérna, sjúkraða sig hér að kannski þekki hérna skipulegans Guðjóns um að þarna var sjúkraða sem var í bæskristóna kirkjan og verið byggjum í kring, þannig að svolítið svo háport menningarinn upp á háskólastífnum í Reykjavík og húsin við hérna byggjum við túnkörnum hefði verið líklega svolítið stærri og allt í sama stíl, sko. Maður svona ímynda sér, já, það kannski flott heildarmynd, en það var ekki þessi fjölbreytileiki lit og formi eins og hér, en það líka fjölbreytileiki hér þó sem ekki kannski og mikil, þannig að á svona líkinga milli. Þannig að það ég held að það sé alltaf erfitt að skapa eitthvað stórt hverfi í einu. Að það var mjög áhört að sjá hvernig virkar nýjum meðbæðinni Selfoss þegar hafa gert mjög áhverða tölvumyndir sem gefa svolítið þess að svo tala sko arkitektur augnæð sín og mér finnst það virka svolítið spennandi en ég akkvart velt að hvað þið kemur staðið að sé hús sem ég held að minna eitt hús sem sé Edinborga húsið bara búin að Það er fæll, já. Já. Já, sem ekki lengur til. Það er einhver hús sem eru til á öðrum stöðum. Það já, en það svona spurning hverju hughrifin verða, það svona góð pæling. Ég get eða ekkert, mér veist að vera mjög spennandi, en svo velti hérna, það geti líka verið mjög misjafnað, það geti líka verið mjög flott. Það bara erfitt að dæma það þegar maður tekur svona heilt hverju fyrir sig. En það var alltaf betra enn sér hérna turna sem að vera reisa víða og hérna veldur því að bílar fara á flug kring þeirra mestu vindurinn og fólk líka jafnvel sko. Þannig að það er alltaf byggt, það var einhugmyndir með miðbæða Selfossinn tíma, hvað var það, 14 hæður, eitthvað slíkt. En ég veit ekki hvað eitthvað finnst að það var hérna hávísi 10 hæður á Ísjarabæ. Ég var ekkert sérstaklega reyðan þeir sjálfum sko. Það nú örugglega flugferra sjónum mun stoppa það væntanlega eins og Akureyri. Já, Akureyri, sem að segja nei, það ekki hægt, þá var ekki hægt að lengi. 11 hæður. 11 hæður Akureyri, já. Á einu reit, sko, þannig að þeir ætla að stækka mjög hratt. Mjög hratt, já. En nú hægt að fljúga. Ég er ofta, sko, að ég ombýður getleikinn, þingum lengi svo að gera ekki ekki. Já. Og nú var bútur að því viljum fyrir lága sólarhæðirna. Já, einmitt. Þannig að það sést að andri sólinn er þessi hljum að dag. Svo var þetta hífandi rótkvæðana þegar einhver leiður vind. Ég ekki hrifin að svona, veist þetta upp á höfðartorki? Já, það akkur þessum að fólk fór að flug hérna var einhver án síðan sko. Já, fólk flug, bílaflug og fólk flug. Já. Og bríða þar þú mér ekki. Já, það er sástaður, sko. Það er bara versta umhverfi sem þegar finnst á landið. Og fólk er bara reyna að fara og skoða það, glænýtt umhverfi, það var skemmurinn. Það er ekki talað um þetta að segja svo mikið byggingar efni á reitunum eða massi, sko. Bæði hænd og svo. Jú, þetta ekki er á. Stjöta milli húsa, sko. Svo líka, sko, sagði við mig hérna Geirharður arkitekt. Sem að hann er slatta byggingu í Breiðholtinu sem að voru svona blokki sem voru kannski bara 3-4 hæðir. Og hann sagði mig sko að byggingur í Íslandi ætti ekkert að hefði 3 hæðir akkurat út af skuggamyndun og ekkert síður sem er ennþá mikilvæg kannski þessu hérna vindmyndun. Og maður finnur alveg hérna, gerist ekki oft, það gerist allar að mándinu í Ísæri og gengum sumagötunar og þegar var norðanátt. Við gátum alveg aðra götur sem voru greinlega hefði haldið, byggðu þannig að þú ert í skjól fyrir norðanáttinu. Og það er ekki það sem byggingar þurfa ofta að gera að skapa skjóli líka tryggja birtuna. Mér finnst til þess að eyrin svolítið áberandi að það er ekki mjög marga byggingar þar sem er mikill skuggamyndu. Það er kannski við Allstrætið, byggingar aftan bóklöðuna. Það var skipulega held ég frá 27 að seinna hugmyndina væru svona byggingar meðfram strandlengjunni. Hefði kannski komið ágætlega út en það hefði kannski fyrir verið að norðamenn upp á vindskjól. En það er eitthvað sem að, er mjög áberandi fyrir pælið þegar gangum hverfi, eins og nefndi með Lækjartorki í Reykjavík, að þar eru byggmyndar svolítið aðeins og háar upp á skuggamyndum. Harpan á að veita skjól þar norðmyndin á ekki magnast upp.
sjáum til. Laugavörn er þvert, þannig að hann fari yfirleitt ekki mikla vind og svona hamnar út frá því, en ég nefndi Vitruvius norska, rómverska arkitektinn í byrjun. Hann talar akkurat þetta og til dæmis götumyndir í Evrópu frá 16. öld eru byggðar af hans fyrirmynd. Þar vildi hann engar beinar línur út af steinmagna vind, en líka þegar við þessum manneskjur erum svona forvitnir hvað er bakið næsta hótt. Og miklu meira svona spennandi að labba svona sveiða línu. Og það eitthvað sem bara stutt þær beinar línur eins og ég tók dæmi frá hérna, frá Suðureyri. Það sem horfir á göld. Blasi við svona dregur svolítið fram, áfram þá göngu leið. Og við þekkjum þetta frá hérna, borgum þessu París, við þekkjum þetta frá Reykjavík skólaverstíðin, þá horfum við upp á Hallandskirkju og það var einhver sem Guðjón Samuel sem hannaði líka. Og hann hefur rauglega hannaði deilskipja hér og það var rauglega ákveðin sjónásar, eins og gamla bæjarbryggjan. Maður horfum við frá bíóin og já, hluta af símsengarðinu allan, þá horfum við beint út á bæjarbryggjuna, eða horfi. Og það var svona, það lögðist líka strandskipin að. Það var svona inngangurinn og greinlega hanna sem inngangur. Það eru skjól, það eru flestar svona opið byggingarnir líka á þeim tíma. Og þetta er einhvað sem að stundum tapast en hugi ekki nægilega vel að svona heildar skipulaginu og heildar hugsunni. Og það er svona skjólmyndin er alveg gríðilega mikilvægt. Sem bara hugsa með það að ef við ætlum að vera utan til á Íslandi það þurfum við skjól. Jafnvel og sumarinn. Veldi ég að Kjartan hafi bæði veitt okkur smá hugarskjól í þessum fyrirlestri en líka dregið okkar huga eitthvað lengra og ég vona nú að því gangi hennu út og hugurinn dregist næsta beigða línu svo sem og þróist eitthvað áfram. Takk fyrir að koma, takk fyrir að opna augu okkar sem hér búum á næsta manngerðu umhverfi. Það er gott að hafa mann sem hefur bæði aðeins upphjör en kemur samt utanfrá og horfir með nýjum og öðrum augum á þetta umhverfi. Og ég held að getur gefið okkur margt til að hafa svo sem eitthvað að segja okkar manngerðu umhverfi. Bestu þakkir, Kjartan. Takk hérlega fyrir mig. Ja, det var lite ändå svärmande på bergen. Ja. Ändå svärmande. Så lika lapp som kommer av. Så det är nästan såna. Ja. Helt som tycker att det är så att det var med gamla lagen.